Malawi Today. Takulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Zotsutsa boma zisanu zapereka masiku 14 ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuti lithane ndi madandaulo omwe zakhala zikupereka ku bungweli pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chaka chino pa 16 September. Zipani za DPP, UDF, UTM, AFORD ndi PP mukalata yomwe zatulutsa zapereka chitsanzo cha mavuto akusowa kwa mafuta galimoto pa nthawi yolembetsa mukaundula wa vote ndi kulephera kugwira ntchito moyenera kwa bungwe loona zaunzika la National Registration Bureau. Ofalitsa nkhani za bungwe la MEC Sangwani Mwafulirwa wati ntchito yolemba anthu mukaundula wa oponya voti inayenda bwino chifukwa cha njira zomwe anakhazikitsa. Christopher Sunday ali ndi ripoti. Zipani za Democratic Progressive DPP, People's Party PP, United Democratic Front UDF, UTM ndi Alliance for Democracy AFORD zikufuna kuti bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lithane ndi mavuto onse pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha pa 16 September chaka chino. Zipanizi mwachitsanzo zinati kusowa kwa mafuta agalimoto kunasokoneza kwambiri ntchito yolembetsa anthu mkaundula wa voti, kulephera kugwira ntchito moyenera kwa bungwe la National Registration Bureau NRB, komanso kusagwirizana kwa chiwerengero cha anthu olembetsa pamalo ena mu mzinda wa Blantyre. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Awile Tikalonga wati bungwe la MEC likuyenera kuchita changu pothana ndi mavutowa. Kunali pilot phase imene anapanga register anthu angapo. Tsopano registration imene ijayo tinafuna tidziwe nambala yeniyeni kuti mmene muja munalowa anthu angati, and ngati munalowa anthu pa pilot phase, when the actual registration took place, kuti zimene ziyana anataya. Mlembi wamkulu mchipani cha PP Abeni Chakhame anagwirizana ndi Akalonga. Tinokonzeka kuti tione chisankho chovomerezeka cha mtendere ndi bata, ndipo pali zinthu zimene tanenazo ngati sizikonzedwa ndi zimene zingayambise mapokoso. Ndetikuona ngati kuti tiapase chance yomaliza kuti akonze zinthu zimenezozo. Tili chikhulupiriro kuti tiyeni tipange chisankho chokuti amene adzawine azakhale wakumtima kwa Malawi. Zipani izi zapereka masiku 14 14 kuti bungwe la MEC limve ndi kuthana ndi madandaulowa. Wofalitsa nkhani ku bungwe la MEC Asangwani Mwafulirwa wati ngakhale dziko lino linakumana ndi mavuto akusowa kwa mafuta agalimoto, ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti inayenda bwino kwambiri chifukwa cha ndondomeko zomwe anakhazikitsa. M'malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sande. Kampani yoona za mafuta ya NOCMA yati galimoto 116 zonyamula mafuta galimoto zomwe zatenga mafuta omwe anatsala ku doko la Tanga ku Tanzania zinyamuka loweruka kubweretsa mafuta awa mdziko lino. Mneneri wa kampani ya Raymond Likambale watiuza kuti izi zikutanthauza kuti NOCMA yakwanitsa kubweretsa mdziko lino mafuta onse omwe boma la Malawi linagula ku United Arab Emirates mu mgwirizano wa boma ndi boma. Kasim Aubi walemba ripoti ili. Mneneri wa bungwe la NOCMA a Raymond Likambale watiuza kuti galimoto zomaliza 106 zomwe zanyamula mafuta kuchoka ku doko la Tanga ku Tanzania zinyamuka mdziko loweruka pa 8 March 2025, ndipo galimotozi zikuyembekezeka kuyamba kufika mdziko lino sabata yamawa. Alikambale ati izi zikutanthauza kuti galimotozi zikafika mdziko lino NOCMA ikhala kuti yakwanitsa kunyamula mafuta onse ochuluka 51.5 million liters omwe boma la Malawi linagula kudzera ku mgwirizano wa boma ndi boma. Komabe Alikambale ati mavuto omwe anakhudza ntchito yonyamula mafuta awa kubweretsa mdziko lino omwe anachititsa kuti pakhale kuchedwa kufika kwa mafuta awa athandizira kuti NOCMA iphunzirepo kanthu ndi kuchita bwino ponyamula mafuta sitima ina ikabwera. Tikakhala timakhala tudziwa ndithu kuti dziko lino kuti liyende limafunika mafuta. Ichi nchifukwa chake tunena kuti anthu asaone ngati kuti imene atha mafuta kutanga ndiye kuti basi mafuta asiyabwera mdziko muno. Mafuta akubwerabe chifukwa ma suppliers athu onse akukwezabe mafuta ndipo mafuta akufikabe mdziko muno. Ndondomeko ya G2G pakadali pano iyayi ili pa mlingo wabwino kwambiri moti posachedwa apa tiyamba. Koma tikudikira zimenezo sikuti mafuta asiyabwera muno, mafuta azibwerabe chifukwa ma supplier athu ena akukweza. Pakadali pano mneneri wa bungwe la eni minibus mdziko lino la MOAM, a Coxley Kamange, wapempha boma kuti liwonesetse kuti layikiratu njira zomwe zithandize kupezeka kwa mafuta mdziko lino. Nje tikungopempha kuti apangire dongosolo labwino kuna kuti akamatha ukuku akhalenso ndi mafuta ena kwamene kuwapeza mafuta ena kuwapezeka kale. Kampani ya NOCMA inayamba kunyamula mafuta awa kuchoka ku doko la Tanga ku Tanzania pa 4 Januwale chaka chino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Amisiri amakono pa ntchito zosiyanasiyana walangiza kuti athandize kubweretsa mayankho ku dziko la Malawi pogwiritsa ntchito upangiri omwe anaphunzira. Nduna ya zomangamanga Jacob Hara, omwenso ndi injiniya, wati ma injiniya ambiri anapeza upangiri wakuya ndipo ali ndi nzeru zomwe zitha kuthandiza dziko lino kuthana ndi mavuto omwe likukumana nawo. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara sinapsatire Chichewa pomwe amauza mainjiniya za udindo wawo. Ahara anati mainjiniya akuyenera kudziguguda pamtima pa ntchito yomwe akugwira, ponena kuti pali mavuto ambiri omwe mayankho ake ali mdziko mommuno. Iwo ati mwachitsanzo kusowa kwa ndalama zakunja, mayankho ake ali m'manja mwa mainjiniyawo. Mainjiniyazi ndi omwe anayenera kukhala patsogolo kupangitsa zonsezi kuti ziyende, chifukwa pena paliponse mutati mukhale, mutati mponye maso anu kumwaza, khampita ku chipatala, khampita ku mchini, khamuli ku nyumba kwanu, khamuli ku ntchito, muona kuti zipatso za engineering pena paliponse. President wa mainjiniya wa mdziko muno Aaron Gondamtengo wati ngakhalepo kukondwerera tsikuli, mainjiniya aunikanso momwe angabweretsere mayankho ku mavuto a dziko lino. Injiniya Jacqueline Dias ndi mayi woyamba kuvomerezedwa kukhala injiniya mdziko muno, ndipo walimbikitsa asungwana komanso amayi kuti ayambe kuona ntchitoyi ngati yomwe angagwirenso. Engineering iyi oyambirira kwenikweni mu nthawi yathu amanali azibambo okhaokha, ngakhale pa nthawi imene timapanga primary school yathu inali azibambo. Tsikuli analikondwerera pamutu wokuti kupititsa patsogolo ntchito kudzera mu ukadaulo wa makono. Pano nduna yoona zokopa alendo a Vera Kantukule yati ntchito zokopa alendo ndi chimodzi mwa zinthu zomwe dziko lino lingagwiritse ntchito pothana ndi vuto lakusowa kwa ntchito mdziko lino. Poyankhula atayendera ntchito yomanga malo amakono ogona alendo ku Lilongwe yomwe kampani ya Nico Holdings ikugwira, Antukule ati chidwi chikuyenera kukhala chochuluka pa ntchito zokopa alendo. Iwo akufotokoza. Inu ndikungopasani chitsanzo, funso limene ndiyankhe motere: munthu akuchokera ku Mangalande kubwera m'Malawi kunoko, chimene chimachitika nchonena kuti iye uja amagula tiketi. Akagula tiketi yoti akwerere ndege, atsika pa bwalo la ndege paja, kaya ndi ku Lilongwe, kaya ndi ku Blantyre. Akatsika bwalo la ndege paja amapeza galimoto. Galimoto lija limtenge loti imeja ndi hayala ya munthu wina, ikuyendetsedwa ndi munthu wina. Komanso galimoto ija inathira fuel pamene paja. Pa fuel paja palinso petrol attendant. Opanda petrol attendant kuti galimoto ilibe chani? Ilibe fuel. Achoka naye munthu amene paja akupita naye ku hotel. Hotel kuja akalowa mu room, apeza anthu apa reception. Akapeza mu room yonati yayalidwa bwino, anayala bedi ujaso ali ndi ntchito. Afuna zakudya, ophika ujaso ali ndi ntchito. Koma zakudya zonso wapereka ndani? Kula alimi amene apereka nyama ija, apereka nkhuku ija, masamba aja, tomato, anyezi ndi zina zotero. Akatuluka mmene muchafuna iye andifuna internet. Internet imapangidwa provide ndi ndani? Kumene kuja kula anthu osanyamata ambirimbiri kugwira ntchitonso kumene kuti kenako afuna gule ma units, pala anyamata ogulisa ma units. Afuna gule ziboliboli, afuna gule zitenji, kenako iyi ndipite pa bala pa nimwe komozi agulire koso anzake ndi zina zotero. Muona kunena kuzona kuti chifukwa chakuti munthu mmodzi yekha napaka chisankho chobwera ku Malawi kunoko, anthu opitirira muna 100 akhudzika kapena apeza ntchito kapena apeza ndalama chifukwa kuti munthu amene uja anabwera. Ndiye komano chimene chimachitika nchonena kuti ifeyo ndi mmene timapangira, tikamapanga kupeza information kapena uthenga wonena kuti tiziona kuti kodi nkhani zokopa alendo zikupanga bwanji contribute ku chuma cha dziko lino, sitimaona zinthu seziyenda zitchula zija. Timangoona kati kuti munthu anabwera kugona mu hotel, wanyamuka, wapita. Koma pamene mutati muone muno muno, muoneke muunike bwinobwino, mupeza kuti chifukwa choti munthu mmodzi yekha anabwera, anthu muna 100 kapena 150 ntchito zawo zikuyenda kapena apeza ntchito ndithu chifukwa kuti munthu uja anatani? Anabwera. Ndiye ifeyo tikuona tili tikugwirizana kwambiri ndi masomphenya a president a dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, amene akunena kuti kudzera mu ntchito zokopa alendo ndi kuti anthu apeze ntchito. Mkulu wa Nico Holdings Limited a Vizenge Kumwenda wati ntchito yomwe ikuyembekezeka kutha mu December chaka chino itenga ndalama zosachepera 90 billion kwacha. Mafuna kuti azaone project ili bwanji. Project imene iyi Choyamba ndinenepo ndivomerenso kuti anduna au nduna amene awanati atithandiza ndithu poyipangisa kuti project imeneyi isalipire ma import duty ndi zina ndi zina ndi misonkho ina yomwe kawiri kawiri imayenera kulipiridwa, koma chifukwa choti ndi project yofunikira pa zokopa alendo, anatithandiza kuti ikhale ndi zomwe amati duty exemption status. Cholimbisa mtima china chomwe ndinganenenso nchonena kuti ndalama zonse zomwe tikugwiritsa ntchito pa project imeneyi zachokera Malawi momuno, palibe ndalama zachokera kunja. Anthu Amalawi wamba ali ndi mbali pa project imeneyi kudzera mashares omwe anagula mu Blantyre Hotels. Komanso ndineneponso kuti pali ma pension fund amenenso akutengapo mbali mu project imeneyi, Life Insurance Pension Fund, Government Pension Fund, Scoma Pension Fund, Associated Trust Pension Fund, Icon Properties ili mmenemu, liso mali mabanki ngati NBS Bank nawonso atengapo mbali pamodzi ndi a National Bank atengapo mbali pobwerekesa ndalama ku project imeneyi. Ndineneponso kuti a Nico General ndi amene akupereka insurance yake. So izizi nzosangalatsa kwambiri kuti ankhale tikumana ndi mavuto, koma ngati Amalawi kapena mabungwe achimalawi, makampani achimalawi ndi amene akupangisa kuti akupanga project imeneyi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda wati ali ndi ntchito yambiri yotumikira Malawi yomwe sanamalizitse pomwe ankalamulira dziko lino, choncho anthu akuyenera kumuvotera pa chisankho cha chaka chino. Poyankhula pa msonkhano omwe anachititsa ku Mpherembe mboma la Mzimba, Abanda ati mavuto monga azachuma ndi omwe awachititsa kuti adzayime pa chisankhocho kuti amalizitse kutumikira Amalawi. Toyera Katswiri ali ndi zambiri mlipotili. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr Joyce Banda akupitiriza misonkhano yake ya ndale ndipo anali ndi msonkhano kuSalaula, Mpherembe ku Mzimba Lachisanu. Abanda ati ndi ntchito zina zomwe sanamalize kufuna kuthandiza Amalawi omwe akuvutika ndi mavuto osiyanasiyana mdziko muno. Iwo afotokozanso kunena kuti ngakhale anachoka mboma, amachitabe ntchito zachifundo pofuna kuthandiza ophunzira omwe ndi osowa. Dr Banda anena kuti dziko lino likupita mu mavuto osiyanasiyana zachuma chifukwa cha ngongole zomwe ndi 7 trillion kwacha yochokera m'mayiko ena komanso 8 trillion kwacha yomwe imabwerekedwa mdziko momwe muno. Iwo ananenanso kuti ngati atsogoleri sakuyeneka kumagona pomwe anthu awo akuvutika, ponena kuti boma likuyeneka kuti lichitepo kanthu pofuna kuthana ndi mavuto monga njala komanso umphawi omwe Amalawi akudutsamo. Ananenanso kuti ndikofunika kulimbikitsa bizinesi zing'ono-zing'ono monga zakaunjika komanso njinga zakabaza, ponena kuti zimapereka mphamvu kwa anthu okhala m'madera am'midzi. Ena mwa adindo omwe anayankhulapo pa msonkhano wa chipani cha PP ndi mkulu woona za malamulo ku chipani cha Peoples, Aaron Kisewe, omwe analimbikitsa anthu kuMpherembe kuti avotere a Joyce Banda pa chisankho chomwe chikubwerachi. Akisewe anati Abanda ndi Yoshua wa m'Baibulo, ponena kuti ndiwo atengera Amalawi kuKenani. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Towera Katswiri. Ine ndileya Malekano kupatsirani nkhani pano pa Zodiak mmawa uno. Musatalikire, takhalani pomwepo, tili ndi zambiri. Bungwe la CDEDI lapempha nduna ya zamalonda Vitumbiko Mumba kuti iyitanitse msonkhano okambirana nkhani zokhudza malonda a shuga mdziko lino. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa wati vuto lakusowa kwa shuga lafika povuta m'Malawi, ngakhale anthu amene akuchita malonda a shuga amapeza phindu lalikulu chaka ndi chaka. Anamiwa atsindika kuti kuwonjezera pa ntchito zomwe ndunayi ikuchita, pakufunika kukhazikitsa dongosolo labwino pa kampani zomwe zimalima ndi kugulitsa shuga. Amumba sanayankhepo pa nkhaniyi. Anduna asopanowa adziwe kunena kuti nkhani ya shuga si nkhani ya malonda yokha, ndi nkhani yokhuza chuma cha dziko, chifukwa shuga amabwera pachiwiri pambuyo pa mafuta. Ndiye ntchito yabwino imene ayamba ija isathere zongoyenda m'mashopu. Zimene akuziona m'mashopu zija zochepa, kuli zinthu zina mwaziyozo 6 tazibweretsa poyera kuti azione. Koma ulendo usangothera kupita kukakumana ndi Illovo, ulendo usangothera kukangoseka shopu ya Chipiku. Ayitanise mkumano wa pompopompo. Zaoneka kuti anthu amachita kukonza dala kuti shuga azisowa mdziko muno, zolinga kuti azipindula. Ndiye vuto ngati ili sidayambe lero. Kuteroko mutati mutha kundivomereza kuti kumalawi kuno chaka chilichonse January, February, March ndi kuyambira kwa April makhala shuga mulibe, koma shuga amapangidwa mdziko muno. Ndiye nthawi ndi yomwe ino amanena kuti umafunika kuti ugende kasana uluke. Akachedwa ndunanja apeza kuti iwonso alowa muchikhamucho, chifukwa zimene zikuchitika apa ndi zoopsa. Ndipo ndinene pano kuti Amalawi tigwirane manja, tathandiza ndunawa kuti tipeze mayankho. Makamaka koyambirira, a Illovo auze mtundu wa Malawi kuti kodi mshuga muja mmalowa chani kuti azidula ngati amapangidwa kunja. Chachiwiri, atiuze kuti kodi adapanga mgwirizano wanji ndi anthu amene amagulisa shuga. Fa inu ndine kuti mpite ku Illovo lero sakakulola nigula paketi ya shuga, amagulisa kwa madistributor. Madistributor ngati Kalaria, Chipiku, Simama, Right Price, Priceworth, anapasa shuga ochuluka bwanji? Kodi kunja kwapita shuga ochuluka bwanji? Kunja kwake nkuti? Kodi ndalama zimene zizayenda bwanji? Fa ndanena kuti nkhani amumba agwirane manja ndi anduna a zachuma olemekezeka Achichola Banda, amene analiko ku nduna wasemalonda nthawi imeneyo, chifukwa akanakhala kuti zimene akupanga amumba lero adangosinthana nthawi yomweyo ndi Achichola Banda, mwina bwezi pano Amalawi shuga akukwanisa kugula. Amalawi sakukwanisa kugula shuga Malawi muno, kupatula kuti adapereka minda yawo, amakhesa tukuta lawo kumakalima nzimbe zija. Shuga amagulisidwa ngati kuti wachokera kunja. Ndiyeno ife kwathu nkupempha kunena kuti tifuna mautenga amene tafunsapa kuti atipase. Kafukufuku wathu tapanga ndipo tathokoza Malawi atipasa information, mautenga ofunikira kwambiri, koma tisanabwere nawo ndifa tinabwera pano kuti anduna amumba achite choyenerera. Ndipo kafukufuku wa bungwe la Freedom from Fistula waonetsa kuti 90% ya amayi oyembekezera omwe apezeka ndi nthenda yakadzamkodzo anawo amapitirira. Mmodzi mwa madotolo ku bungweli a Patrick Nampandeni wati izi zili chomwechi kamba ka mavuto a uchembere, monga kutenga nthawi yayitali mayi asanabereke. Christina Chiotha walemba ripotili. Malo othandizira amayi omwe ali ndi nthenda yakadzamkodzo abwayira mu mzinda wa Lilongwe amathandiza amayi 40 omwe ali ndi vutoli pa mwezi. Pakadali pano, kafukufuku wa bungwe la Freedom from Fistula Foundation wasonyeza kuti amayi oyembekezera oposa 90% omwe amapezeka ndi nthendayi mdziko lino anawo amapitirira. Dotolo wa bungwe la Freedom from Fistula Foundation a Patrick Nampandeni wati izi zili chomwechi kwambiri kamba kamavuto pobereka. Izi zatuluka Lachisanu mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro atolankhani okhudza nthenda yakadzamkodzo omwe anakonza a bungwe la Theatre for a Change, TFAC. Ana ambiri olo mzimayi amene wapezeka kuti ali ndi vuto imene la fistula amakhala kuti nthawi zambiriwo patenga nthawi yayitali kufika nthawi imene yofunira kuti mwana uja abadwe. So pa nthawi imene mwana uja adakali mkati kuti sanabadwe, amakhala kuti waphinjika ndi mafupa amene ali mu chiuno cha mayi. So chifukwa cha kuphinjika kumene kuja kuyembekeza kuti salandira mpweya wokwanira mu nthawi imene akuyembekeza kuti abadwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la TFAC Henry Kambuzuma wati anaganiza zochititsa maphunzirowa ndi cholinga chofuna kuti uthenga wa nthendayi ufikire anthu ambiri. Cholinga chenicheni timafuna zoti tipititse patsogolo uthenga okhudza vuto la kadzamkodzo. Anthu ambiri amene ali ndi vuto limeneli samadziwa kuti atha kuthandizidwa kapena kuti atha kulandira thandizo la chipatala ndi kukhala bwino, ndipo ambiri sadziwa. Komanso ena amene ngakhale vuto lalibe sadziwanso kuti kodi kadzamkodzo nchiyani, ndipo atakhala kuti munthu apezeka ndi vuto limeneli athu apanga chani. Kuyambira mwezi wa Januwale chaka chino mpaka mwezi uno, malo othandizira amayi omwe ali ndi vuto la kadzamkodzo abwayira athandiza amayi a vutoli pafupifupi 100. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Christina Chiota. Wachiwiri kwa nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito Halima Daud amema amayi mudziko muno kuti adzitenga mbali pa zinthu zotukula dziko. Polankhula pamwambo wa chionetsero cha malonda chomwe anakonza ndi a Mirage PR ngati zina mwa zochitika zokumbukira tsiku la amayi dziko lonse, a Daud ati amayi achotse mtima odziderera ndi mantha. Iwo akufotokoza. Tinali ndi azimayi amene amapanga motivate anzawo amene ali maudindo akuluakulu, mapanga motivate anzawo kumauza kuti mzimayi nayenso ngotheka, nzotheka kuti mzimayi nayenso akhale pa udindo wakulu, tisamazionere pansi. Ndi analankhula alisi amapereka ma experience awo kuti anthu ena atengeke kunawonso ngati nzanga kupanga chakuti, inenso tikhoza kupanga. Masana ano nimweni mwaona tikuyendera amabizinesi ang'onoang'ono. Ndiye ndifuna ndipemphe azimayi ali kunja amene amaopa kuti ife sitingapange nawo ka bizinesi, sitingapite nawo kundale, amene atuluke. Chitsanzo ndife. Tiye tigwire ntchito limodzi azibambo ndi azimayi, fuka tikakamba nkhani ya gender, kusasiyana pakati pa mayi ndi abambo, tikumaphatikiza azibambo ndi azimayi kuti tigwire ntchito limodzi. Fuka ena tikanena kuti gender equality amangona ngati pakamba za azimayi okhaokha, koma tikati gender equality tinena azibambo ndi azimayi, tipangire zinthu limodzi. Chomwe angapange mbambo, mzimayi sakhoza kupanga. Naye mkulu wa kampani ya Mirage PR, Frida Chingwe, wati kampani yawo ilimbikitsa kuluzanitsa amayi kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Tinaganiza zokonza chisangalalo chimenechi kuti tikonze malo wokuti azimayi atha kubwera pamodzi, kukumana, kucheza, kudziwana, kuti amve zonse zimene akhala akugwira m'madera osiyanasiyana. Tipange celebrate ma achievements athu onse amene tapanga, kuti tipangenso chikonzero kuti kuyambira lero kumapita kutsogolo tipanga zotani, zokuti anthu tikhale kuti tikupanga impact yayikulu m'moyo mwa Chimalawi, pamene ili theme ya chaka chino, Accelerating Action. Kwambiri tinaona kuti tonse tikugwira ntchito imodzi kuti tonse tipite patsogolo ngati azimayi, koma tonse tikugwira m'makona osiyanasiyana. Nde zimafunika kuti tizikumana ndithu pafupi pafupi kuti tizikambirana kuti kodi tikukumana ndi zotani, komanso enanu mwakonza motani. Tizigawana ndemanga zimene zizi kuti tione kuti titagwira ntchito limodzi tingapange zazikulu bwanji. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake.